Veitokoni e mata i Jisu, sa rawa wale ga ena dra. Tu na bula, na mana, kei na kaukauwa ena dra i Jisu. Tu na bula, na mana, na kaukauwa ena dra tale i Jisu. Rawa li meu sili meu vakabula, sa rawa ena dra, rawa ena dra. Rawa li meu vui meu qai savasava, sa rawa wale ga ena dra. Tu na bula, na mana, kei na kaukauwa ena dra i Jisu. Tu na bula, na mana, na kaukauwa ena dra tale i Jisu. Lomaqu Jisu meu sa nomuni, sa rawa ena dra, rawa ena dra. Au seretaka niu sa nei Jisu, sa rawa wale ga ena dra. Tu na bula, na mana, kei na kaukauwa ena dra i Jisu. Tu na bula, na mana, na kaukauwa ena dra tale i Jisu. Tu na bula, na mana, na kaukauwa ena dra i Jisu. Tu na bula, na mana, na kaukauwa ena dra tale i Jisu. Sa noda masu. Keimami sa cabe yani ena nomuni serau na Kalou levu, Kalou tabu, Kalou dina duadua ga. Cabe ena vakabauta ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko na Kalou. Na yakavi talei, otioti ni yakavi ni vuli Vola Tabu, sa tiko kina na nomuni serau. Sa cuva na vakabauta, ko ni sa bula, ko ni sa tiko na Kalou, sa na vakalougatataka na gauna talei qo. Keimami na baci rogoci kemuni, ni na vakamacala, vakamacalataki nomuni vosa sa qai rarama mai. Sa vakavukui koya sa sega ni vuku. Ena yakavi saka edaidai, keimami sa nuitaka tiko na Kalou na nomuni na vosa vakamacala vei keimami. Ena vuku ni veika baleta na vuvale, keimami sa vakarorogo tiko yani vei kemuni. Veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, sa nuitaka ni oni sa na vakalougatataka na ilumu ni yalomuni. Sobuta nomuni vosa ena yakavi nikua, ena sere lagati, na vakadewataka na bula mai vei kemuni ena yakavi edaidai. Na masu e cabo ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Sa veikidavaki tiko ena yaca ni Kalou na Tamada, ni Luvena, ni Yalo Tabu. Ni sa bula vinaka saka na dau muria taleitaka tiko mai na porokaramu ni vuli Vola Tabu ena veiyakavi. Ena ika6 ni macawa ni mai vakacavari, na ika6 ni macawa ni vuli Vola Tabu, eda sa curuma tiko mai kina na veiulutaga eso. Eda mai toka ena macawa oqo ena vakasama ni vuvale vaKarisito. Ia, ena bogi ni mataka eda sa na goleva tiko kina na veivakalotutaki ena kena porokaramu me vaka eda sa goleva yani siga Vakaraubuka sa oti. Na yakavi edaidai sa kidavaki kemuni tiko kina, veiyasai Viti, veiyasai vuravura, kemuni na davo koto i valenibula, i vale veivakadodonutaki, ena veivanua duidui eso ni sema mai kina, nomuni loma ni vale, veimatavuvale, sa vakabula yani vei kemuni. Na veisoqosoqo lotu kece sara vaKarisito, sa vakabula vei kemuni. Na matanitu lomani, na peresitedi, prime minister, kemuni kece sara. Na veiqaravi, tabana duidui ni veiqaravi, vakakina na tabana ni bula, minisita ni bula, sa veikidavaki yani ena yakavi edaidai. Sa vakakina na noda veidelaniyavu taba vakaturaga, sa vakabula yani vei kemuni. Noda veiloma ni lotu Wesele, ni bula vinaka saka na qase levu na Vunivola Levu, rau saka na ivukevuke, dou dui veimatavuvale. Na veiqaravi e valenivolavola, veitabacakacaka duidui ni koniferedi, nomuni matavuvale, ni bula vinaka saka. Vakakina na italatala qase e 59, na italatala, na ivakatawa, na qase, na tuirara, kemuni kece sara na lewe ni vavakoso lotu, sa vakabula vei kemuni ena yakavi edaidai. Se bera ni tomani tale na noda vuli Vola Tabu, vakavinavinaka tiko na vei comments totoka o ni sa vakauta mai. Dou laga mada na vuvale ena yakavi edaidai. Ni bera ni qai tomana me qaravi na iotioti ni bogi ni vuli Vola Tabu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na sere. Eda sa goleva oti mai na noa na tama rerevaka na Kalou. Ena yakavi edaidai, au sa na taura kina na tina rerevaka na Kalou kei na itubutubu rerevaka na Kalou. Tama, tina, rau na itubutubu. Sa vinaka, sa na tekivu sara na yakavi edaidai. Na tama e rerevaka na Kalou, o koya na vakaliuca na Turaga. Au ni vosoti au, na tina rerevaka na Kalou, o koya na vakaliuca na Turaga o Jisu Karisito. Me vaka ga au sa wasea tiko na noa, na tama ena vakaliuci Jisu. Na tina tale ga ena vakaliuci Jisu. Kevaka e dua sa lako mai vei au, sega ni cata na tamana kei na tinana kei na watina, rogoca ya, kei ira na luvena, kei ira na tuakana, kei na tacina, kei ira na ganena, kei na nona bula tale ga, ena sega ni rawa me noqu tisaipeli. Koya na tina E rerevaka na Kalou, matai sara ni ka oya. O koya ena vakaliuci Jisu. Kemuni na nana, au nuitaka ni na rogoca oqo na vakaliuci Jisu ki na nomu bula. Vakaliuca mada na Gone Turaga o Jisu ena yakavi edaidai. Sa vinaka, kena ikarua, na tina e rerevaka na Kalou. O koya e tukuna na iVolatabu na Efeso 5:22, kemudou na yalewa vakawati, dou dui vakamalumalumutaki kemudou vua na watimudou me vaka vei koya na Turaga. Kena ibalebale o koya e tina rerevaka na Kalou, oqo na nona itovo, na vakamalumalumutaki koya vua na watina. Kena ibalebale e rairai so beka na tina e dau yalo kaukauwa tiko, e dau veicoqacoqa, dau veiba, dau veileti. E tukuna tiko na iVolatabu oqo, o iko mo vakamalumalumu, submit to your husband. Kemudou na marama, na yalewa vakawati, dou vakamalumalumutaki kemudou, dou dui vakamalumalumutaki kemudou vua na watimudou. Matai, vakaliuci Jisu. Kena ikarua, vakamalumalumu vei koya na ulu, vei koya na bete ni matavuvale, mo vakamalumalumu kina. Levu tale na itutu e kacivi tiko kina na tama, ia au tarai rau mada ga mai ya. Koya meda vakamalumalumu kina o keda na marama, marama tina. Kena ikatolu, e tukuna na iVolatabu oqo e dua na ka eda na veivala kina ena yakavi nikua. Ena ka ga e tukuna na iVolatabu meu tukuna ga yani. E kua na iukuuku, me kakua na iukuuku. Dau levu dau vakaiukuuku. Ia matai ni Timoci 2:9, me vaka e tukuna na iVolatabu, me vakaisulu vaka tale ga kina ko ira na yalewa ena isulu e kilikili. Ni sa lokomi ka yalomatua, me kakua ni taladrau ni uludra, kakua ni vakoula, se vakamataniciva, se vakaisulu talei. Qai lewa na kena vakadewataki. Keda na marama tina, qai lewa. Ia, rogoca na tikina e 10. Ia me vaka ga sa kilikili kei ira na yalewa, era sa kaya, era sa lotu ena ivalavala vinaka. Koya. Da qai raici keda toka ga. Kila tiko dua na marama, keirau mai veimasulaki, e tukuna o koya vei au, o koya e cakacaka vinaka sara tiko. O koya vei au, keirau sa yavavala sara tiko ga vakalevu kei na watiqu. Dua na matalotu Penitikoso erau lewena tiko. Erau yavavala sara tiko vakalevu. Io. Qo, au raici koya sa bau dua na ka na iukuuku e tu vua. Ni daramaka tu yani na siga ya. Au sa qai mani tarogi koya, e vakacava nomudou dau veitalanoa, sega ni dua na ka e bau tukuna na watimu me baleta na iukuuku? Qori na iukuuku qori iko dau dara i loma ni vale. Ni dau tiko voli i vale, o dau ukutaki iko i vale se o qai dara ga ni lako i tuba? O qai dara ga niu lako i tuba. Oi. Oi. Sega li ni o koya qori e dua na ka e rawa ni yavutaki tiko na rairai kila tiko na iVolatabu o nomudou ta. Ia, au sa mani tukuna vua. Ia vakacava mada na tiki ni iVolatabu qo? Na tiki ni iVolatabu au sa wilika oti ya. Ka dua tale tiko na matai ni Pita. Vakacava mada na tiki ni iVolatabu qo? Wilika mada, keirau wilika vata. Oti ya sa tekivu luvata o koya na qato, na sau, na ka kece tu i ligana, ka kece. Taube. Gauna sa luvalaka oti kece kina, taura mai nona iliuliu lailai, nona kato, bag, raici koya. Qai tukuna o koya vei au, talatala, au rairai vinaka cake ni sa luva laivi qo. Au a nanuma niu rairai vinaka niu a sauni au tu vaya. Au sa qai raica qo, au rairai vinaka cake. Raica mada. Kemuni na marama, e rairai dua tiko na veivakacalai levu e tiko qo. Ia, a cava mada e tukuna na iVolatabu ni sa wilika oti ya? Sa nuitaka kemuni na da qarauna vakavinaka baleta ka kece e dodonu me caka tiko i loma ni vale, ni vale. Caka tiko i loma ni vale. Ke lai caka i tuba, rairai sa na rawa ni vakavurea na vuvu, vakavurea tale eso na ka. Sa nuitaka ni da na rawa ni qarauni keda mai na veika kece oqo. Sa vinaka. Ia, na ka e tukuna o Paula vei Timoci, vakarauti kina na ivavakoso mai kea. Rogoca mada na ka e tukuna o Pita. E dua na marama Tina e dodonu me rere, yalo savasava ena mata ni Kalou. Sa vinaka, Matai ni Pita wase 3, 1 kei na 2. Me rawai ira na watidra ko ira na yalewa ena nodra ivalavala. Rogoca ya. Mo rawa na watimu ena nomu ivalavala. Kena irua, ni ra sa raica na nomudou ivalavala savasava kei na nomudou rere. Tikina e tolu, me kakua ni nomudou na iukuuku e taudaku, na talidrau ni ulu, kei na iukuuku koula, kei na isulumaka na isulu. Rogoca mada ya. Rogoca mada ya. Ya na ka e tukuna na iVola Tabu, qai lewa na ka tukuna o iko. Qai nomu vakavakadewa o iko. Ia au sa tukuna tiko ga yani oqo na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Qai vakatau ga vei iko. Nomu na vakatulewa, nomu na digidigi, rogoca nikua. Baleta e tukuna tiko o Pita, o na sega ni rawa na watimu, meu veisautaki koya ena veika kece, nomu vosa kei na nomu ukuuku, na ka kece e sega ni veisautaki koya kina. O na qai veisautaki koya ga ena nomu ivalavala vinaka. Nomu ivalavala wale ga, nomu itovo. O na qai veisautaka kina. Sa vinaka, nuitaka ni sa na matata vei keda na marama tina, vica na tikina bibi, koya au sa wilika tiko yani qo. Qai vakadewataka nomu vakavakadewa. Ia au sa tukuna ga yani na ka e tukuna na vosa ni Kalou qo, na iVola Tabu sara ga sa tukuna yani qo. Ia au qai sega ni kila kena vakavakadewa cava o qai biuta kina na, qai nomu ya. Ia au sa tukuna ga yani na ka meda rogoca. Na tina vinaka, e volai ena iVola Tabu, ena Vosa Vakaibalebale 31 tikina e 10, ko cei sa kunea rawa na yalewa sa vinaka sara? Sa iyau levu ko koya ka iyau lailai na rupi. Rogoca, rupi mada ga iyau lailai. Iyau levu e dua na marama tina vinaka. Iyau levu o koya. Ena caka vinaka vua, tikina 12, ena caka vinaka vua ka sega ni caka ca ena veisiga kece ga sa bula kina ko koya. O na caka vinaka vua na watimu ena veisiga kece ga sa bula kina. Na marama, rogoca, na tina vinaka. Tina rerevaka na Kalou. Tina e vakaliuci Karisito. Koya oqo, e iyau levu o koya, iyau lailai na rupi. Rogoca mada na kemu talei, na nomu totoka. Tukuna na iVola Tabu, iko iyau levu cake mai na dola kei na sede, levu cake o iko. O na caka vinaka vua na watimu, sega ni o na caka ca ena veisiga kece ga drau bula kina kei na watimu. Ena Vosa Vakaibalebale 31, ena tikina e 10. Au sa nuitaka na qai nanuma oqo. Ni ko ka iyau levu, na noa au tukuna tiko kina, ni ko iloloma mai vua na Kalou. E sa o iyau levu ka dina sara ga. Vosa Vakaibalebale 31, tikina e 10. Rogoca oqo, ka lasu na saweka. Sega ni yaga na mata vinaka. Na yalewa ga e rerevaki Jiova ena vakacaucautaki. Au lesuva tale mada oqo, ka lasu na saweka, na saweka, na iukuuku. Na iukuuku. Qo, na saweka. Ka ga ukutaka tiko qori, qori sara ga, ko na saweka e tukuni tiko qo. E tukuna na vuku, e ka lasu na ka oya. E lasu o koya. Na mata vinaka e sega ni vinaka. Na ka e cecere duadua ka na vakacaucautaki kina e dua na marama tina mai vale, sa i koya ga nona rerevaka na Kalou ko Jiova, ena vakacaucautaki kina o koya. E sa dua na ka talei, ka kamikamica ni da rogoca oqo. Kevaka e vaka tu oqo na noda bula marama tina, meda taleitaka, meda vakacaucautaki mai vale, rogoca, o iko mo rerevaka na Kalou. Na saweka o dara tiko qori e lasu. Mata vinaka e sega. Ia da qai dau dara saweka ga, da qai iukuuku ga ni da lako. O ratou mai vale, o ratou kila vakavinaka sara tiko ga na sa lako ya. Totoka tu na tsiaba, na ka kece, na kena iukuuku. Na wekaqu, lai vosa vinaka tiko na ka kece ya, totoka na kemuni rairai, rogoca vinaka tiko. E lasu tiko na ka ya. Na ka dina o ratou kila tiko na gone mai vale. E vakacava tiko na street angel ena house devil. A dau tukuni tu na vosa. Meda qai qarauna sara vakavinaka, kemuni na marama tina, na dina au via wasea tiko nikua. Na vuvale, na vuvale. Ko sa yavalati tu qo na kena yavu. Au kerea meda vakasukai keda lesu tale ki na ka e tukuna na iVola Tabu. Kua ena nodra vuku na tamata. Sa veivakasesei. E veivakacalai tiko nikua. Kua. Lako ga ki na vosa ni Kalou. Lesu ga ki kea. Marama tina, lesu ki kea. Na Lai vakavulica na vosa ni Kalou, koya eda sa wasea tiko yani qo. Sa na tiko na screen. Lai vakavulica mada vakavinaka, qai vakarogoca na cava e tukuna vei iko na Yalo Tabu. Me vakadewataka kina vei iko na vosa ni Kalou o rogoca tiko ena yakavi nikua. Na nomu iukuuku e ka lasu. Oti ga mai na lotu, totoka tu ga mai na isulu, lesu mai vale, tou sa tayana na gone, na vosa cudru sa mai tau tale e vale. Ke bale, sa qai lasu. Na lako i tuba ya, ka dina, ko tiko i loma ni vale. Na, rawa ni cakava e dua na kalawa, mo veisau. Nanuma sara tiko, na veika eda sa cakava tiko na itubutubu nikua, na kena isoqoni taucoko, era na lai vakaraitaka tiko na gone i tuba. Kena isoqoni taucoko na gone era lai cakava tiko. Ka na maruana, ka na isoqoni ka i vale. Kua ni beitaka na gone. Kua. Na ta. Na lai mateni, na ta. Na veika kece, e dua na ka au dau vakasala kina qo. Ni dua na veiwatini sa kavoro mai na nodrau vuvale, na kavoro i vuvale qo, ke sa sini lotu vinaka o ratou na gone, ena kakavorovoro na nodratou vuvale, o ratou na luvena. Luvedrau, ena mai kakavorovoro. Ya e sini cala ya. Levu na vuvale e kavoro nikua, taroga yani. Vakacava o rau na qase? Ena tukuna mai kavoro. Kavoro, drodro mai. Koya ka bibi kina. Na ka kece lako tiko qo, i vale, i vale, i vale. Koya me yavutaki vakavinaka. Na tina me rerevaki Kalou, rerevaka na Kalou. Na tama au sa tukuna tiko mai me rerevaka na Kalou. Me vakaliuci Jisu o rau ruarua qo. Ena qai rawa ni vinaka kina na ilakolako. Na noda Viti ena vinaka ya. Kevaka sa dabe tale mada vakavinaka na vuvale kece era kaya ni lotu vaKarisito, me sa tekivu tale mada na vuvale meda raica lesu na cava e tukuna na vosa ni Kalou, koya ka tauyavutaka na vuvale, meda dabe tale kina. Keda sa dui vakauta na noda mua kei na ka eda raica, ka da mai vakamuria, meda sa noda itovo ni bula ena veisiga, rogoca sara vakavinaka. Qori na yavavala kina vuvale. Baleta sa sini muria na vosa ni Kalou. Na Kalou a bulia na vuvale. Kila tiko o koya na ka e dodonu ganita. Ka rauta vakavinaka me bula kina vuvale, sa biuta tu qo ena iVola Tabu. Ka e baleti keda. Kemuni na nuitaka, da na maroroya. Ka e tukuna na iVola Tabu me baleti keda. Au sa kerea na vuvale, me ratou lako mada vei keda na sere, Au Tovolea Voli. Tovolea Voli. Oti, sa na vakacavara yani na vuli Vola Tabu ena yakavi nikua. Levu sara na sere au sa taura oti mai, na tama rerevaka na Kalou, na na tina rerevaka na Kalou. Qo me bula ena dua na vuvale. Ke sa sega qo, na vuvale qo ena yavalata. Ena yavavala, ena yavalata na noda Viti, na itovo ena basika mai, na veika lelevu ena basika tiko, ena basika tu mai na vuvale. Baleta e sega ni rerevaka na Kalou o ta, sega ni rerevaka na Kalou o na, rau sega ni vakaliuci Jisu ena nodrau dui bula. Ia, meu na tinia na yakavi nikua, na itubutubu rerevaka na Kalou. Sa tukuna itubutubu, kena ibalebale rau sa vakaluveni. Rau sa vakaluveni. Ena sega ni rawa ni marau ka taucoko tu na vuvale ke sega na gone. Qo e dua na ka dina. Dua na ka dina qo, ke milioni na ilavo e tu, ni sega na gone, e sega ni dua na taucoko ni vuvale e tiko. Ena dua na gone. Ia, e yaga me da kila eso na kato ni gone e sogoti. Sogoti ga. Na raici Ana tiko, Ana. Koya sogoti tu vua na vakaluveni. Baleta na ivakaro ni Kalou qo tu ga ena liga ni Kalou. Tu ga ena liga ni Kalou na vakaluveni. Tu ga ena liga ni Kalou. Yaga me da kila oya. Sega ni dua sara ga kina na noda kaukauwa se noda vakatutuka o keda. E toka ga vua na Kalou na nona lewa. Ia, au via kaya, ni dau tiko na gone, o na raica na levu era sega ni vakaluveni, era vakasusu gone. Me mai tiko na gone e loma ni matavuvale. Baleta ena qai taucoko ni tiko voli na gone. Vaka e dua na vakacegu levu, dua na marau levu. Au nuitaka vei keda na itubutubu me da dau nanuma na veitikina oqo me baleti ira na luveda ena noda ilakolako eda lako kina. Sa vinaka. Tubutubu rerevaka na Kalou. Yaga me da kila ni sa basika mai na gone, me da qarauni ira vakavinaka na luveda. Au nuitaka ni sa na vukei keda me da raica na gone era lako mai, me da sa qai mai tubutubu o keda, e solia mai na Kalou. Same 127, tikina e 3, raica na gone, era sa nona isolisoli na Kalou. Kei na vua ni kete sa isau ni ka vinaka. Rogoca tale ya. Raica na gone, era sa nona isolisoli na Kalou. Ia na vua ni kete sa isau ni ka vinaka. Keda na itubutubu, ciqoma, rogoci au, sa rauta me tukuna o Jisu. Ke dua e vakacala e dua na gone oqo, me buki ga e domona e dua na dali, vakalutu dromutai, totogi mate. Ni vakacala e dua na gone. Baleta na cava? Baleta na gone e nona isolisoli na Kalou. Ke bale na gone e lako mai na dua na matavuvale, mo drau raica ta kei na, ni qori e solia mai vei kemudrau na Kalou, drau kalougata, drau qarauna sara vakavinaka na nona qaravi susugi, me vagolei na nona susugi vua na Kalou, baleta o koya ga soli koya mai. Koya ga soli koya mai. Kei na vua ni kete sa isau ni ka vinaka. Sa gole na itubutubu vinaka, era kauti ira na luvedra vei Jisu. Marika 10:14. Tubutubu rerevaka na Kalou, era na kauta na luvedra vei Jisu. Ena Marika 10:14. Ia ni sa raica o Jisu sa cudru sara, a sa kaya vei ira, dou laivi ira na gone lalai me ra lako mai vei au, ka mo dou kakua ni tarovi ira, ni sa vakataki ira na lewe ni matanitu ni Kalou. Qo e vola o Maciu, vola o Marika, vola tale ga o Luke na italanoa oqo. Ia, o Marika ga e vola, au laveti Marika mai baleta o koya e vola vaqo. Ia ni sa raica ko Jisu sa cudru sara. A cava e raica o Jisu? E raica o Jisu ni o ira na qase ni lotu, o ratou na muri koya tiko mai, o ratou na tisaipeli, era tarovi ira na gone. Ei, dou kua ni lako vei Jisu. Era tarovi ira na gone. E cudru sara ga o Jisu. E cudruvaka sara ga na ka era cakava. Kena ibalebale o Jisu e voleka, e nodra friend vinaka na gone. O Jisu Karisito. Raica mada ni ra taro. E cei e levu cake? Ni keveta mai. Matanitu ni Kalou, e cei e levu cake kina? Keveta mai na gone. Mai rogoca tu, sa qai vakatautauvatataka. Kevaka e dua vei kemudou e via curu matanitu qo, vaka qo, gone ga qo. Dou tabaki ira, vosa vakalougatataki ira. Na gone, sa cudru sara ga o Jisu. Sa kaya vei ira, laivi ira, laivi ira me ra lako mai vei au, biuti ira. Tana, au sa kerekere ni qai kauti ira na gone qori vei Jisu Karisito. Sa vinaka. Na kemudrau na gauna ni yalali papitaiso. Ko na kau ni gone qo. Rogoca na matai ni taro. Drau na segata tiko mo drau maroroya vakayago ka vakayalo na luvemudrau oqori, ka dau vakavulici koya na lotu vaKarisito, rogoca ya. Ka dau vakavulici koya na veika sa dodonu ka dina ka savasava, vagolei kina na yalona ki vua na Kalou. O a qai kaya, ia, keirau na kitaka vaka kina sa. Ya na mata ni Kalou, o koya tukuna tiko na mata ni Kalou, yalayala tiko na mata ni Kalou ya. Kena ikarua, drau na segata mo drau ivakarau vinaka vua na luvemudrau, ka mo drau kakua ni kitaka e dua na ka me vakasesei kina ko koya. Rogoca ya. Drau qai kaya, keirau na kitaka vaka kina. Katolu ni taro, rogoca. Drau na vakarawarawataka vua me dau lotu, ka dau rogo vudragu, ka dau vuli ena wilivola ni Siga Tabu, me yaco kina na nona veikilai kei Jisu Karisito kei na nona duavata kei ira era vakabauta. Rogoca, o a qai kaya, keirau na kitaka. Ena mata ni Kalou. Ena mata ni Kalou. Au nuitaka ni da na sega ni tarovi ira na gone ena nodra lako vei Jisu. Ia, dou lai lotu. Dou lako, a qai ra lali. Au qai toka mai vale. E cala tiko ya ta. E cala tiko ya na. Eda kauti ira na gone vei Jisu. Meda kauti ira vei Jisu. Isa, na druka levu nikua. Rogoca, au tukuna mada yani e vica. Dua. O ira na gone na luveda era sega ni dau bera i koronivuli ena lima na siga. Sunday school ni Siga Tabu. Sunday school ni Siga Tabu. Sunday school ni Siga Tabu. Vakacava? Vakacava nomu yalayala? Sega ni bera i koronivuli lima na siga. Sega ni bera i koronivuli lima na siga. Dua ga na siga me bau lako kina vua na Kalou, bera. So e sega sara ga ni lako. Vakawaleni tu ya. Au taro tale. Vakacava nomu vosa ni yalayala? O na tarogi kina ena siga mai muri. Baleta o a yalayala ena mata ni Kalou. Na kavoro ni yalayala eda na tarogi kina. Da kalougata tiko na lotu Wesele ni vica vata tu na noda yalayala o keda. Yalayala ni vakamau, ta yalayala ni siga dina, ta yalayala ni papitaiso, ke bale vuvale ni veiyalayalati o keda. Eda vuvale ni veiyalayalati. Ni qai tubu cake mai na gone qo, o koya sa gone tu ni veiyalayalati. Ena ka totoka talei ena loma ni lotu qo, eda gone ni veiyalayalati. Sega ni dua e lako vakaveitalia. Ia, rogoca mada na wekaqu. Rogoca mada. Ia e dua, au raica tiko ni druka tiko kina o keda. Da druka ena noda yalayala. Lima na siga, sega ni bera i koronivuli. Dua ga na siga, Sunday school, bera. So sega sara ni lako. Isa, na vakaloloma ni veisusu sa tu qo. Na druka ni veisusu. Dua tale. Soli sede vua na luvequ ena nona lako i koronivuli. Spending money se lunch money. Soli vua. Lima na siga. Sunday school. Vakacava na soli? Bau dua se sega? O, sa dua na druka levu. Wekaqu, vakacava nomu vosa ni yalayala? Na gone oqo, e dau kacivi na soli mai na Sunday school. Kila vakavinaka tiko. Ia o vakalecalecava ga. Ia o soli sede tiko vua, lima na siga, dua na macawa. Kevaka o solia na sede vua, e lailai, e levu cake o koya na nona lako tiko i koronivuli. Wekaqu, wekaqu, na vuli ya ena lai yaloyalo vua ena yasa ni bulubulu. Moce. Moce. Ko na lako Sunday school qo, rau na salavata e loma ni bulubulu, ena vakaturi koya cake na gone qo me lako i lomalagi. Ia na kedrau duidui. Na kedrau duidui kei na kedrau bibi. Koya na ka vakabibitaka tiko qori. Au kaya tale, bati ni bulubulu, lai yaloyalo wale tu ga mai. Kevaka e sega ni raici Jisu Karisito, moce tamata yalowai. Ena tukuna yani o koya ke o vuli. O vuli ena tukuna vua. Moce tamata yalowai. Cakacaka ena tukuna yani vua, lako yani, lai sotava na nomu rarawa. Ia o koya na Sunday school. Koya mo Vakabibitaka ta kei na tubutubu lotu vaKarisito. Rogoci au sara, Sunday school qo. E rau lako vata sara ga kei na ibulubulu. Rau lako vata, sega ni yaloyalo o koya, sega. Rau lako vata. Mai na ibulubulu ya ratou wawa tu, me yacova ni lesu mai na Turaga, ratou na tucake vata tale kei na kawa ya. Vakarautaka nikua na itubutubu, vakarautaka nikua na itubutubu qo. Vakacava? Vei na vanua sa vakabibitaka tiko na gauna qo. Koya lai yaloyalo, koya lai biu tiko na yasa ni bulubulu, se koya drau lako vata na ibulubulu ka tucake tale. Sa vinaka, au sa nuitaka ni ni na qai lai raica tale, Vosa ni Yalayala, ena ivola Sere Lalai, 100 na pepa, 190. Na noda maroroi na gone, mera vakavulici na gone na sala dodonu mera lako kina, keda na itubutubu, ena Vosa Vakaibalebale 22:6, vakavulici na gone, sala dodonu me lako kina ni sa qase mai, ena sega ni lako tani mai kina. Dua tale, mera vakavulici na gone ena vosa ni Kalou. Tuberi ira tiko mera kila na vosa ni Kalou. Ena Vakarua 32:46 kei na Efeso 6:4. Kemudou na qase, dou kakua ni vakacudrui ira na nomudou gone. Kua ni vakacudrui ira. Dou vakavulici ira ga ena ivunau kei na ivakavuvuli ni Turaga. Meda veivakavulici, me vakavulici na gone ena vosa ni Kalou. Vakatawai, yadravi, vakarautaki na ka e baleti ira. Ena imatai ni Timoci 5:8. Meda yadravi ira, mera vakarautaka na ka kece e baleti ira na gone era tiko i vale. Meda masulaki ira na luveda, masulaki ira, dua, mera vakabulai. Mera vakabulai mai na ivalavala ca ni vuravura oqo, mera varai na vakabulai. Kena ikarua, masulaka me ulutaga tu ni nomu masu, mera soli vei ira na kaukauwa mera dra vorata kina na ca, na veitemaki e tu i vuravura. Kena ikatolu, mera masulaki mera ubi tu ena dra i Jisu. Mera ubi tu ena dra i Jisu. Mera lako yani tu na tauvimate, dro tani ga na tauvimate, baleta cava? Era rai mai na tauvimate, raica tu na dra i Jisu e ubi tu kina na luvemu. Mera lako tu yani koronivuli, ubi tu ena dra i Jisu na luvemu. Qo na ka meda masulaki ira tiko kina na gone qo. Ia, ena vinaka vei keda, meda sa, keda sara ga, meda liu o keda na itubutubu, na noda vakaliuca na Kalou, mera qai susugi kina o ira na luveda, mera kila tale ga na Kalou. Sega ni ka ni vosa, mera sarava sara tiko ga, mera raica sara tiko ga na gone, ni o iko sa masu tiko, sa wili Vola Tabu tiko, sa lotu tiko, nomu itovo, mera sa sarava sara ga na gone. O ira na gone, era na qai rerevaka ga mai na Kalou vakataki ira. Ni sa rerevaka na Kalou o ira na gone qo, qo na ka na yaco. Ena Lako Yani 20:12, mo vakarorogo vei rau na tamamu kei na tinamu, ena dede kina nomu bula ena vanua sa solia vei iko o Jiova nomu Kalou. Rogoca, na gone qo ena qai ia mai na vakarokoroko, na gauna sa tuberi koya kina vakavinaka vei Karisito, ena qai vakarokoroko mai na gone qo. Nanuma sara tiko na italanoa ni Aisake. Aisake, ena Vakatakila 22, Vakatekivu wase 22. Aisake e tukuni na nona kila vakavinaka, sega ni vakacauoca, na nodrau sa lako tiko vakaveitamani, dina ga ni sa balavu tiko na nodrau taubale. Kila na cava? Kila vinaka tu o koya na ka me nona itavi. Buka, buka, dreke buka tiko yani o koya. Colo tu yani, sega ni vakacauoca, tukuna vua mai, tagane, colo yani qo, ka ni vakacabo isoro. Sa vakarorogo o Aisake, sa muria na vosa nei tamana. Qo o ira na gone, lako me rau lai vakacabo isoro. Kauti koya o tamana. Sa kila tu o koya na vakacabo isoro. Kila tu o koya na lotu. Ena vuvale ya, baleta e taro o koya, Ratu, i vei na isoro? Baleta sa kila vinaka tu na gauna qo na ivakarau ni nodrau bula vakaveitamani. Nona dau muria vua na tamana ena lai lotu. Kemuni na itubutubu, mera raica na lotu vei keda o ira na luveda. Mera raici keda. Se mera kida mai ni bogi, raici iko ni ko masu tiko. Mera kida tale mai, ra rogoca tu na voqa ni masu ni ko masu tiko. Mera rogoca tale ga ni sa masulaki iko. Au dua na mataka caca, e luvuca na yaloqu niu moce toka mai vale, au a lako ga ni ke i vale. Au sa rogoca na masu ni ta. Sa masu tu. Masulaki kece o keitou. Me yacova mada ga niu sa rogoca sa cavuti na yacaqu. Sa dua na ka ni reki vei au. Sa ka talei vei au niu rogoca ena lomaloma ni bogi. Sa bera sara tiko ga na tolu ya. Sa tevu lako tu na masu ya. Keitou masulaki, keitou le 11. Tou masulaki yadudua mai. Vakasamataka ya. Ta, na, drau cakava tiko ya. Au taro tiko yani qo niu bolea sara tiko ga nomu bula. Au taro tiko ga, au tu na luvequ, cavuti yadudua. Cavuti yadudua. Cavuti yadudua. Rau na makubuki rau, cavuti yadudua. Vakacava i vale? Vakacava i vale? Vakacava i vale? Wekaqu, Nuitaka, qo e dua na veisusu. Ena lala na valeniveivesu. Lala ni valeniveivesu e toka ga ena noda vuvale. Sega ni tiko na isoqosoqo lotu. Sega. Sega ni tiko na isoqosoqo lotu me qai lai cakava. Da sa tu vata ga o keda na lotu vaKarisito oqo. Baleta levu ga na lotu vaKarisito era tu qori valeniveivesu. Ke via lala ya, ke via mudu na kana marijuana, qo, dabe na vuvale kece, me sa lesu mada ga i ke. Lesu mada ga vei koya ka tekivuna mai. Koya ga ka lewa mai na vuvale, da lesu mada ga vua, da tarogi vakasala, vakasalataki keda na Yalo Tabu, na ka me da cakava i vale, me ra susuni kina na gone qo. Au nanuma Samuela. Samuela, matai ni Samuela 3. Samuela. Na gone qo. E tukuni ni sucu ga vaqo sa kau i valenisoro. Koya qai lai rogoca na domo ni Kalou. Talairawarawa na bogi ya. Sa moce lutu. Sa qai kaci mai, rogoca koya e dua na domo. Tu cake. Tu cake. Lako vei lai. Sa kemuni kacivi au saka. Sega, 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 sega. Lai davo, lai davo, lai davo. Lai davo mada. Qo eso na gone qo, na nodra susugi i vale. Ra vakayadrati, ra vakayadrati, ra vakayadrati, ra bese tu. Ra bese. Samuela, qai dua na turaga rogo na cauravou lailai qo. Rogo. Da vakavulici ira mada na gone me ra yadra na gauna lotu. Yadra. Au i vale qo sa noqu ivalu tiko ga i vale na gauna qo. Nodra vakayadrati na gone. Nodra luveda na gauna qo. Na dua na ka na moce. Io Samuela na ivakaraitaki vinaka. Samuela. Kaci. Rogoca koya e dua na domo. Cici sara koya vei Ilai. Sa bete. Koya susugi tiko i kea. Koya cakacaka tu ga. Dau qarava tu na valenisoro na gauna ya. Kemuni kacivi au saka. Sega, sega. Lai davo. Kena ikarua sa baci rogoca. Tu cake. Cici. Raica mada nona makutu na gone qo. Vakacava mai vale kemuni ra gone ke o dou sarava tiko mai lotu vakavale qo. Vakacava? Io sa vakayadrati mo lotu. Makutu. Se sega. Karua. Kena ikatolu. Tukuna vua o Ilai na bete. Raica. Boy, o iko, ni gauna sa rogo tale mai kina qo, o qo mo qai saumani. Au saka noqu turaga ni vosa mai, ni lewa, na cava ni via tukuni vei au. Au saka qo, noqu turaga. Sa kila o Ilai, sega, na Kalou sara ga sa kacivi Samuela tiko. Kila na cava, sa qai lako mai o Samuela, qai vosa. Sa qai vosa mai na Kalou, na Kalou qai vakaraitaki vua na ka kece baleta na cakacaka vakabete na gauna ya. Ia qo sa cauravou lailai. A totoka na veisusugi a caka vua na cauravou qo. Qo na luve i Ana, ko tukuna tiko mai ni a sogo na ketena. Koya qo. Na vuvale, na vuvale totoka. Rerevaka na Kalou. A mai tukuna sara o Jisu, Jisu Karisito. Jisu. Tubu cake o koya. Yalomatua. E vakarorogo, e tukuni ena Luke 2:51. Sa talairawarawa na gone qo vei rau na nona itubutubu. Au via kaya tiko nikua qo, na iwali, na iwali me lala kina na valeniveivesu ya, sega tale ni dua na vanua e tiko. Sega tale ni dua e tiko qo. Na ovisa ena sega ni rawata. Mataivalu ena sega. Matanitu ena sega. Vanua ena sega. Ke sa lesu mada ga mai i vale. Au sega ni vakabauta ni dua tale na vakacala mai. Lesu ga mai vale. Baleta i vale qo, na gone e tiko mai valeniveivesu ya, o koya e lako tiko e dua na vuvale. A moce tiko i vale ya. Koya e kana tiko i vale ya. Ia kevaka e caka wale ga kina me lesu mai o koya, qai sa raica na icabocabo ni soro sa tu i vale. Me lesu mada ga mai o koya, qai rogoca ni sa masulaki tiko ena dua na veisau. Gauna qo na siga qo. Marautaka o koya na tiko i vale. Au sa tukuna qo e tolu na duidui gauna eratou bula mai kina ratou na tolu qo, e laurai na veisusugi mai vale. Au sa nuitaka ni da na vukei ena vakasama qo, e au tale ga. E laurai tiko na vakasama qo, wasea tiko yani. E dua na druka levu na noda veisusu tiko na tama dina. Sa vaka e vakaliuci tale tiko eso na ka me ra rawata o ira na gone. Sega ni ca oya. Ke ra lai rawata kece tu, ra qai sega ni kilai Jisu. O cei o nanuma, ta kei na, me ra lai vakaraitaki Jisu vei ira na gone qo? Me ra lai kilai Jisu vei cei? Vei ira na dauvunau? Vei ira na italatala? Vei ira na matalotu tani tale eso? Rogoci au na wekaqu. E sega. O ira na gone qo me ra kilai Jisu sara ga i loma ni vale. Kua ni o namaka me o Sunday school teacher me qai lai tukuni Jisu vua. Sega. O ta kei na. Ta kei na. Me tukuni vei ira na ka e baleti Jisu. Sa vinaka? Au sa nuitaka ni sa na matata ya. Ta, na, tubutubu kei na gone. Eda sa raica e dua na iyaloyalo raraba ya. Na kena rawa ni vinaka na vuvale, kena vinaka na noda vanua, kena vinaka na noda yavusa, kena vinaka na noda mataqali, noda itokatoka, kena vinaka na noda matanitu, kena vinaka na nodra bula na gone. Rogoci au. Kena yavu sa taura tiko qo. Kena yavu sa tiko qo. Sega tale dua na kena ivakavuvuli e tiko i vuravura se dua na vuku me tukuna. Koya sara ga na yavu iVolatabu ga qo. Sa vinaka, au sa tinia ga. Ka vu ni dua na vuvale vaKarisito e tiko ga ena nona icabocabo ni soro. Rogoci au sara. Na ka vu ni dua na vuvale vaKarisito e toka ga ena nomudou icabocabo ni soro. Nomudou sautu, nomudou bulabula vinaka, na nomudou marau, nomudou reki, talei ni bula ni veisiga, toka ga ena nomudou icabocabo ni soro. Dou qai vakadaberi Jisu. Vakaisalataki koya mai na isala vakaturaga. Me sa ulu, liuliu, turaga, Kalou, a iVakabula ni nomudou matavuvale. Vuvale vaKarisito, Jisu ena laveti ka na qaravi ena veigauna kece ga. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ena yakavi nikua mai cava kina na vuli Vola Tabu oqo. Ni sa rokovi ka dokai, masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. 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 Vinaka, na iotioti ni sere da lagata vata ena yakavi edaidai ni mataka. Eda sa na goleva tiko ena program ni veivakalotutaki, veivakalotutaki. Kena goleva tiko na action chorus, na veisere so lako vata ena kena ivakamacala. Me ra qai lako mai na ivunau, na veisureti, taro bula, vakakina na veimasulaki na tauvimate. Kila tiko ni sa ra bula o ira era tauvimate ena veimasulaki ni Siga Vakaraubuka. Text mai, qiri mai, sa totoka dina ya. Toso mai nomu screen, toso mai, vakavoleka tiko mai kina. So mada ga e sarava na replay. Me ra lai sarava na replay na siga ka tarava, bula, text mai, e sa dua na ka. Au sa nuitaka ni mataka eda na goleva tiko na program ya ni veivakalotutaki. Ena macawa mai qo, sa na qai vakarautaka yani kina na lesoni vakarautaki mai na bula raraba, ni tamani bula raraba ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, baleta na macawa mai qo, ena nodratou macawa, dau vakarautaka kina o ratou na program ni matavuvale vaKarisito na macawa mai qo. Sa tu oti na kena program, au kila ni sa rawa ni wilika tiko na ivolamata. Sa nuitaka ni da na rawa ni duavata tale ga mai ena macawa mai qo. Na ika317 ni sere, Sa Kalougata Dina Tu na Vale. Tabu ena macawa oqo, au sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Nuitaka na Kalou ni sa na vakacilavi na kena rarama vei ira na itubutubu era vakarorogo tiko mai, vakakina vei ira na gone ena dua na vuvale vaKarisito. Ni qai vakalougatataki Viti na veivuvale kece sara. Keimami sa nanumi ira era tauvimate, ra veitawasei tu oqo ena vuku ni coronavirus. Veivuvale, sa masu ni na tiko semati ira tiko na Kalou ena nomuni loloma, ka ra na vakalougatataki, sauma tiko na vakacegu vei ira tiko mai vale, vei ira tiko mai valenibula, ena vanua era tu kina, na Kalou sa masu, nodra qaravi ni na vakamanamanataka me ra rawata na bula era lesu tale mai ki vale. O ira dau ni veiqaravi ena kena qaravi tiko na mate levu oqo, keimami sa nanumi ira Turaga. Isa, ni solia vei ira kaukauwa, solia vei ira na bulabula vinaka me ra qarava kina na yalodina na itavi oqo. Vuniwai, na nasi, era veiqaravi voleka sara vei ira, ni qai totaki ira neimami Kalou. Isa Turaga, rogoca neimami masu, ni qai maroroi Viti ena mate levu oqo. Keimami sa nuitaka ni na cava ena oti mate oqo, ena sega ni vakacacani keimami. Na tadola na koronivuli, era vuli tale na gone, na veicakacaka, na veisitoa, bisinisi, na qaravi kece tale. Ni oni sa vakarusa na mate oqo ena kena kaukauwa, keimami sa na qaqa kina na Kalou, ni oni sa tiko liutaki keimami. Oqo sa na masu sa caba vei kemuni ena yaca i Jisu sa kerei na nomuni loloma, loloma i Jisu, vakacegu, veitokani Kalou na Yalo Tabu, sa neimami vata edaidai ena veigauna kece ga me kakua sara ga ni mudu. Emeni.